Morning. Morning.
ये अर्तुल गाजी का मज़ार है अंदर से। Ya Zeynep abla şey yapacaktı, yapmadı. Evet. Nerede? Şu tarihler arasında neredeyiz? Anketi. İşte Almanya, İtalya, Fransa yazacaktı bir şey.
я потом выберу. Лёшка, сфоткаешь меня тоже? Да быстрее давай, Ваня, сейчас не вас на город. Я ж
Dayım oldu. Ha? Ya bu Aksu'daydı. Bayağı çocukları gördüm. Ama siması gözüm önde ya. Şey çalınmıyor mu yaptın? Ben arasında gelmiş. Onu çıkaramıyorum dedi. Ama ben biliyorum. Dışarıda dışarıda oturuyor. Oldu aklımda kalmış şimdi. Ama biz köyde biraz oturduğumuz için biliyorum ben aslında. O da bilmiş. Ya görse o da. Kentinden emekli olmuşlar değil mi? Aklımda şey görse o da. Bir de mi kaldı ya? Gel.